También te estás derritiendo del calor. Te voy a enseñar este ventilador y después me lo agradeces. Algo que me molesta de algunos ventiladores de techo es que son muy ruidosos, pero con este no he tenido problema porque es silencioso, no hace nada de ruido. Es totalmente portable porque todas sus piezas se arman. Lo puedes cargar contigo y tenerlo en tu hogar, en tu oficina, hasta de camping lo puedes llevar. Su cable es de 2 metros y es de conexión USB. Se conecta en un cargador, en una power bank, hasta en el carro lo he conectado. Lo cuelgo del asa que tiene en la parte superior y listo, no tengo que hacer nada más para instalarlo. Así de fácil es usar este ventilador.